Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрле тесе ахальтен каламан. Республикӑри хуҫалӑхсенче акана хатӗрленме пуҫланӑ та. Халӗ ҫӗрпе ӗҫлекенсем минераллӑ им-ҫам туянассипе тимлеҫҫӗ. Атӑлҫипе илсен ҫуракине хатӗрленессипе Чӑваш Ен малтисен йышӗнче тӑрать. Ҫакна Раҫҫейри ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Разин ҫӗршывра минераллӑ им-ҫам туянассипе плана мӗнле тултарасси пирки йӗркеленӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ҫӗре пулӑхлатмасан лайӑх тухӑҫ илме май ҫук. Ҫакна ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫулсерен ытларах та ытларах им-ҫам туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем ака валли 23 пин тонна ытла им-ҫам хатӗрленӗ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ пӗр пин тонна ытларах. Хуҫалӑхсем ытларах аммиак селитрипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех азофоска, диаммофоска туянакансем те пур. Уралхим тата Фосагро пӗрлешӳсем им-ҫампа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Республикӑри хуҫалӑхсемпе фермерсем 2 пин ытла тонна минераллӑ им-ҫам туяннӑ та.